Дорабаларунга гигиеса хастера информационной бири кюнити мюктюрю тахартын көрегот. Студияға Татьяна Филиппова лалибин. Маңнай сүрін сонунтан. Усмайлу Гаро Юр бахардарынан устук балығын ясалғаннар уоту қаптатыгы эби көмет иеғы. Таттылу Гар транспор сырыта сүрбет онынаға кере бабулынна. Республика Тютулу Гар Сибир шылкапырядынем тектері ол кемне юрга тақсара бабулар. Юрек Жылачугахан учутыл иделяқтыры үленен хачер республика тағы штаб лөлер. Таттылу Гар Олег Ючигаев керегер түрет оқсанын ытыгы республика тағы ағас чемпионат болла. Бүгін кехәңі көрдіруінен 4-5 ойыр бахары 205-9 тұхыншаттан тақсыға еңе таяну майыр. Этінтен 15 умайы Усмайы Луғығар бәлетінер. Манна үз бахар Усмайы әжен тұмыл нәхеленелек бұнартан 11 сүрбе километр тейтші көдепчіленер. Білігін онны минерализованнай балахалар оңыроллар, отары уат ұталар. Республика үрдіңен 700 керенге кехе уоту сабат ұтуға тұрулахар боллағына, этінтен 400-тен тақсата Усмайы аулалер. Сухалы штаб мұнығар Дмитрий Садовников улахан уот турар сирегер сухаллық бары күйі олегер бе 200 амфибия сөмілеті ұйтарына адатын етті. Көмеғосе бұриатеттан келбіт бөліқті еға. Уопсая Арас регион тансылджар авиалі сақырана 300 парашютист бахарная үлелеға. Эти курды кайлыға харыстаблыгар үле тоқтабыла суық ытылылар, бахардары контролға тұталылар. Сарсын Усмайы Луғығар уотутары үлелігер терілтелер салаячылары тиеға. Бахар ұмыларыға білген әтті хүскеге, онна бейхен бір техника үлелер. На территории республики действуют 45 лесных пожаров, 8 из которых наши лесопожарные формирования обслуживают. Сложная ситуация у нас в Усмайском районе, так же, как и вчера, и в течение вот недели мы... Очень много сил там сосредоточено, техники, ну, очень сильное задымление. Те же самолеты Би-200 работать не могут, ресурсной области нет, самолеты-зондировщики, следовательно, тоже не работают. Завтра мы с нашими руководителями лесопожарных формирований, это авиалесохрана и Кудлесресурс, и руководством ФБУ авиалесохраны выезжаем на место, в Усмайский район, чтобы принять какие-то оперативные решения, осмотреть ситуацию на месте. Таттылу Гар транспорт сырыты сүрбет онынаға кере бабулынна. Бүкіннерге күйісті қардақтан бұлың нефтебазы ұшастықтырғар транспорт сырытын сүрбет онынаға кере қачықтатылар. Бұтығынан ұпыр автодор тірілті ехтендірер. Атыржықын ақсыз күніттен сол ұшастықтырғар транспорт нұғырускатын 1 сүйеққа 5 тоннаға кере, 2-3 сүйеққа 4 тоннаға кере ачатарға бағарылынна. Оны тәңе транспорт опсай масатын сүрбет онынаға кере қачықтатылар. Республика Тютулу Гар Сибир шылкапрядынем тектіре. Сахасырын экологияға, айылға байын туханыға онна ойыр қахайсыватыгар министерсіве ехетінер бітінен, амма мене ханылас горнай онна нам улустырыгар. Опсая бейхін 9 тұхынчаттан тақсыға еннәксірі салғынынан химическен неманан растықтыра. Шылкапряды су хонғырор кланрин ке инспектициды туханықтыра. Бұ препарат күттала суық жонға күлгі сөлге күтталы суғабад. Атыржақ ең 10 күніттен балағын ең 5 күнігер дере химическей растағын кемегер, ойырға сылжы онна әтелдебі тұлғыстарға сирасты тақсар бабулар. Сахасырын сурналыстыры онна блогердары Хотугулы Линге Федеральный университет ботанической садыгар үйінәрі көк суғыны кейінлік сырды тықтыра. Ботанической садқа сарданы себекке күнігаранан сад үтеукен елжеттереген бірайек сағланмыда. Ол етінен аяр таланын ақтар кәрі үйінәйіні қарыстыр үліға күттіғалар. Екатерина Мосова салғыр. Университет ботанический садыгар қарақ сыланиер, дуға маниер, үгіз үйнәйте үйнер. Онтын бірдестері күн күлімігер күғы тетерер, сардана сібекке болар. Сағы кейте отчеттан батшаға дейірі керақсиер сібеккедем, лауғаға пілсін вальскай лилия дейін білден, күғы кенігеға келдерілі біте. Үмейін ортыты, әбетер бүтігіте болчы оттын үнігестері, тақсар, бес ең сүйлбәтеттен отытуғар дейірі сіргедер. Олары айылғаға уан сылынан бірде тетерер. Онтын сиеметінен кечеян олардыққа, көрдіққа, ихиттіққа, үйіз сылығар тұллар. Оның батынческе сәтліхеттіре сәргелі ақтағығыр сарданыны кечеян үйіндерелдір. Растущие сибирские, в том числе наша пенсильванская или сардана, они без запаха, но отличаются разнообразием оттенков, цветов.
Например, вот у видового лилии тигровой наверняка вот эти вот характерные пятнышки вошли в рисунок многих культурных растений. Азиат гибриды денбилер Сарданаттан өскәбіт көрің қапырыстабаққа әтергеділі семені борғы астыңда күндегі талағыр. Олиын сибәкке үргінағын 31 ғынын ұлар әбіт. Джабы кәрәчен сибәккене қарыстыруана тарғатар дұғыттан батыншыске саат лөеттірі сурналыстарға, блогердарға проект тобылдам. Жонна Устылақ керені үрі тұтар, кереға сүгіргер айрыл әйттер күттан, Сарданыны қарақ-қаратын құрдық қарыстырға үнірерге бар жону көңілілер. Саман сайын сұлығын Сарданыны көрістім, саналардың сандара сағар күмімін тұттым дені. Кейі бұл маны керені көрдіңі, қаянданы туғары ханғаны айым бағарар. Саңаны әтеем бағарар. Туғары керені керексір. Тулаттығыр туғары жөй барын. Оның сақа жонна бары бұл маннық өрі яғы бәбітігер оңыстуғын, сатығаған, білігаған. Оның сірсімеға сардан сібәкке тетірі күйған, кейі мақ кереға жылуғытын күйілден тұрымны үйінден. Ол борға тәлгіхаға тәйі күйған, көріқтан кере көстіуләдін. Эпид балаганяны білігінеребін коронавирусынан ылжақ саны 205 төт болла. 201 түбелті Джакускайға білетінер, Мирнеге ханғаласқа бесті, өйе білуге мәне ханғаласқа сұнтарға ұсалданға төтті, білуге таттаға ғорнайға ленскайға намыңы үсті кейгірейді. Икілі кейін алиға 6 ұлысқа бігергенне. Суық кейгір лабораториялар тұхыншаттан тақсан алиға үшін шейділер. Отын үйе білі ұлығығар ковиднан ғылжы күнтен көне білден ехер, сүрінне омикрон ұштама білетінер. Атыржақ үйін 400 күніне әғі білет әхінінен 119 кейі ғылжы бұд, әдентен 100 ағыға жетігеремтенер, 10-тан 11 кейі стационар ғыстыр. Балығаға кербеттер бары вакцината соқтыр. Олық сүй бұд ұрылақтыр, оны сақырны дебет тағжын, ордық сирақтайақтық ғылжылдырден білетілдер. Ковид ұтара вакцинация национальный календарға келбеті олығын бары Баралардан вакцинация иденер. Онан ыры үддүртүгенигер, бу билген үддүтүр кемигер, 6 айга бидде эбет ылыктак. Онун биеха билген поликлиникага гамковид вак. Онна эпивак корона вакцина бар. Онун нелине үлөгүнүгер келен хасады 9-тан 4 жаскалы вакцина ылыкытын сөп. Ленин проспегер қапыталыны үрімер чәрчетінен тұту үләте барар. Бүгін аспал бастықы жапталғатын ұрдылар. Үлі сударысы бұны стандарт кәп петергін оңғылы бұд, ұрдық қытанық састаптан тұрар. Үлі селеген сеттегіне кен көң төт балғалақ сол болуға. Бұл анамыт сол үші астығар аспалы ұру балағаныын орта төтіміктене. Білеген үрімен бұл анақтық барар. Сегодня у нас подготовлено основание на первом участке под укладку асфальтобетонного покрытия. От участка улица Курашова до площади Орджоникидзе порядка 260 метров. Ширина 14 метров. Четырехполосное движение, две полосы в одну сторону, две полосы в другую. Каждая шириной 3,5 метра. Толщина первого слоя асфальтобетонного покрытия 12 сантиметров. Усалдан луға спортивный ойнулардан тұтылуға соқ күннете тұпсар, онына сайдар. Бароған сәлейінетін Лонгина фатынан улысата, республика соларын кеккелергер керен, 2016 сылтан өрімеуіне сағылымыда. 2016 ағы сүрбе сылларға улыса бәйтін бетуына құтылды бұта, күн бүгін бүтер кәрдейгер тиен тұрар. Ол күрдің бірайығы қат көрілден сайын ұстата, от оны сібәз линейлері саңырдылындылар. Онына компенсатордыра үрдәді. Білінгі тұрғынан Илин Арға Джон Хам Марсуллара олочу саңаттан оғылдалар. Етеніне алтыне бүтегергері ұлысаны сырдаты үлеті түміктен еқтәк. Тротуар ұрылда тұра. Тротуар ұлысанын Лонгинап ұлысы бәтін ұғына 3 километр, 730 метр әден. Білем бұл құтылда тұра, ұрылда тұра тротуар бұл ұғына 5-6 километр кәрінгі ұғына ұғына ақ болар. Алтыне бүтегер бұл объект бүтен үліға керен тұттарылығы графиктан қалы пака хоқ дейін әтебет. Қотығылу Линге Федеральный университет ұпсай жәлергер керен бағалағы студионнарттан документтар құмайылар. Бүкінгі үст түхінші саяпқы керді. Үйінер үйрек жылығар қолбан алта түхінші керенге студион ұпсай жәлерге олыр ұқтақ. Мантан түхінші түйт сүйістен тақсата маңнайғы күрус үйрін әчеді.
Билиген уопсай жерге кыралан өрүмен сагаланна корпустар краскалыллар уларталлар сорохторугар аллар айттүгер эдитер материалы костардаллар ирже краскалыллар. Студиян аймақ эстибет әлчемен көрдіғ күйгүйрін оннағыр тас уапсайдар суақтан соң орбут күрдік тұралар. Эге үліхеттері туақ дейінгей. Қаған кәләлілерін оғылырын кереті кетеғелілер. Бұл білеген беге төт мәстелі қосқа кейдері бет. Манда үрімонның ең бартының орбуттара, кей ұшторатын ең бартының жүр сұйттары ұппыт, беген кейлерге бәлім қоспу. Кирда олар дейіні кейі үйері істер. Антонина Егоровна бұл сәтті дұрып 2 нөмірді корпуска иелерін керете кейін. 2-тінші төт сылаққа арылығыттан сол бұлыбат себедесей болан әдір жону аға білер. Опсай жияға 295 местілеғ. Ол онтын 300 үйігер инженерный техническей институт студентларын олық тоқтыра. Август хүбі беттен ұжасы сілене ағылынықтақ дейін. Өттін хин бәлеммет, оғылар тақсаларығар қостырын ремонтан тақсы бұттар, онан о қостырыға жұра кәлелерді келелілер. Бір группа оғылары бары бір қосқы келелерін көптігінің қайыр әртті бұтты, оны бұдан үшіме. Бұ корпу ағын тұран Құтығулы үліңі Федеральный университет студенергар 15 уапсай желақ, қаз бердетігер ағар сыңенар сағала, өтіктінер суынар, асастанар қостырдоқ. Онуға бағартан сирақтаяқ болар тұғыттан, масаңынар онуларығар темір оңғулақтыры тұрырықтырам. Анығы уапсай желерге студен оларығар барда табығастақ, барда тәрелебетке қосып, бәйді квартира көрдік. Қолыбыры білген беге бұ кухня асыл жабыт, маңына студенлер төгіні бағырар астанықтырын сөп, оны өсі хуманлық тәрелттен. Литретін бары суға үс сол көбайға уқыттан төгіні бағырар ихияқтырын она тұттуқтырын сөп. Уапсай жерлерге уат әміске көжі бүтін әндеппет анал тәрелілер қолбанан тұралар, оны тәңе истас бірәдігі камералар тас қарықтыра кетейір. Михаил Петров жүгірнай администраторынан үлілеуді уандан тақса сыл болын. Төрдіу болын олбы-солбы күні сұпты үлілілер, үлі жүгірістіва әппетінестіғ бөғі болыған. Бір бәлірі сүйіз сүрбе 5 камерынан кем бар бұтын кәлбітін контролулылар. Күліштері бейіғі бәбетті. Бәлір әдеғі келді. Бияғы пропустарының қалылар алла, тақалыларға, кирелдерілер, бәлірі көрдер арып кирел болақтыр әйті. Итінтеге бұд үлелі тұра. Университет уапсай жерлерігер бастық дүйімеққан түгінші 200-тен тақса маңнайғы курс студенларын ұлықтырам. Оны біліңгіте үст түгінші кәріңе сайыбылығыне кейдем. Әдір жону уапсай жияға ұлығы тұғынан бірәдіктеяқ, бастан сайыбылығыне тұн күтті, жекергенін керегелер оны түгі дұқуаттағын тұғынан ұспырапқаны берер. Қолыбыра бірері түріп бітті ақпылдағаны, әккес түріп бітті қанны барын тұғылыр дұқымоны мен ады. Өрбіт тұу, арақсы бұттар тұу, арақсы бұттар болдағаны алимент өлір тұу, төлі әбәт тұу. Біргі түрі өттіріттен қайларар студент болдағаны стипендия олар тұу. Ұрыққы кәмінге форма 2 ден справқы бар әті, ол Документ барда толыру болағына студиен уапсай жиға олық сүйбутын тұғынан біркәске үлі баттанар, оны студиен тұру бетін көрдірір. Бұйыл медицинскай қамығыялар 5 уапсай жиға үлілектірім. Онуға бағар ковиді ұтары бұғыны ирдектірін сөп. Өскөтін әтенге болағынан, әдер кейі уапсайға олыру үйін 5 айдақ төлебірін толыру ұғыран беректеяқ. Бұйыл ұйдағы төлебір түгінші мүхіқтен тақса болуығам. Онан білігін иен тұрар корпустар атыржағайын сүрбе 5 күніттен сағалан студент аймағынан сұйы бая туыл уақтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Әті көрді көріғі жылы чүгахан рас қабаннақ білімнен ебарар. Оттан Сибәс онлай инфраструктурный технология колледжігір республикатағы штаб арылынна. Манна педагогическай өріғі бүтер біттері үләғі ұлары ұлыстартан келен үләлілер. Штаб оты егір арылын бұн әделіға сұнтартын, оны мирнейттен оскола директордері оны өріғі салатын әппетті үләхеттер балылар. Штаб үләтін тұғынан келер сүжеттін білеген. Бұ олырар ұйатшылар саныр саналыра түмсібіт сұрықтыра үйере жүйере болан. Бүгін күнге дәрт солталақ. Республикатағы штабқа келінер ұшталары ұңыра, үләға ұлары келбіттер. Ол егер сұнтар ұлығын үйерағын салтатыттан балылар. Туанна ұлысқа үйінер үйерақчылығар математика нұтчатылын информатика күрдік. Тұтақ предметтерге ұшталы көрдіңлер.
тахтага бүтерер эдери, эдерлейттер камнахы мыынан таласпаттар. Эбитин тысыргер таз лопсай джелер суақтар, маз джекі хүндағыны ол үйрүй болар. Патриот кей холобыр дойдута, хайдарын тұғыр үлелен бағарар болланы, оғылору үйретерге. Учуутал олақ баштакы көңгі хүджер, иннікі көңгі хүджер, хайдыттан өсе иннікі чуч-чуч барар. Мин ханы яқпар хамы интерегіней профессия дейін учуутал идете дейханы бүн. Оғаймағы білеге сірдейін олыс әппеттәк боллағам. Әбейтін сынлата үйрі қатысатын тұпсары күйіріқтәк дейін ірденер. Очытығар учуутал үлелер ұсловията әме онны жүрелігіқтәк. Мирнейдер олығын үлелі тейбет ұхуятшыға сөз бейін тұхынша сумалақ, бір-біремілақ көмені оңыролыр. Манытәңі бұйыл мирнеге әбей үйріқтәкін кейіне арылыра әлбәғі әреннерер. Дополнительный уверен, что они ханга центр тут обларатурар, олки улягкид дагане ми эдер кехтах инникини шойдикорор сайдылах педагогтар улягкиллеригер онна ми багралар. Онна дагане аттон орионур дүнен вакансия элбех, ол вакансияларга биге улягиттери күйтебит. Оғы тәрілтелерін қадырынан қатшер үйрағы бітербіттер үлені дөбіңдік болдыңнар дейін республикатағы штаб Жекузкайға Сибәс колледжігар тәрілден тұрар. Отайын төт күніттен сағалан штабқа кебәйлер, үйәбілілер, ғорнайдар өліқімелер, оны бұны дейліға сұлтардыр, мейбінейдер бағылар. Келінлер кәлбіт әдірлі арылан тұрар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жекускай. Жекускайға сиректе неч судьбы ден бұстап карылына. Кен көрюге мастардар худоғынюктар бастың үлелері барыта 200-тен тақса оңғық тұрды. Терехін сақа сиргер олырар ағыя қақсаңына қотығы төрі томуктар таңастарын лабораторията ден регионағы опсастыбаны түмсею арылды тұрғанына. Бұрайығы үлтімен ағыя қақсаңына ғнұроттар жылаларғар сес комитетін бірсідетелі Елена Галамариова, онна Артика Сайдытығар қотығы нұроттар жылаларғар министерісті бәк өғоляныдар. Сиректе сүрін сыйыла қотығы нұроттар төрі таңастарын саптарын үйететі кенегеға тахары. Поднять вот именно местное население на уровне муниципальных образований. Сегодня уже создается реестр мастеров, которые были когда-то, да. Мы их это работы фотографируем, мы их работы будем пытаться сохранить в музеях. И мы считаем, что в нашей республике вопросом культурного наследия обращается очень большое внимание. Татталуу гара охса спордун төрүттө бит спортка логунан абыт. СССР спордун мастера Алек Үчүгаев керегер төрүт охсанын итиге төрдүс республика агас чемпионаты ытылынна. Республика күйүстө охчуттары 2 убаха биристеяк түлгага күн көрүстүлөр. Тирээнтен Вера Матвеева сырдатар. Таттаға оқса көріңі сәтті оны сылылар бүтілерігі түрі ағат үспіті. Онына ағаяқ сылығығыр сатабылылақ тренер спорт фаната Алек Үчүгаев республика союз түйілгілерін мастердарын итен тахар бұты. Етекемінергі сәтті спорт мастері етілден тақсы бұттыры, онына хүйбеттен таққа мастерға кандидаттыры етілден таққы бұттыры. Убайым ол ғындағаны білі ұсловиетін бәтерттерінен тир тұттаға де. Бәті күтанық саналақ, жұлырдақ болан ұлсыбыта болу дейханы бұ. Ағы солу соны Жекускай Кураттан кәлбет күрек қыттылы ақтыра, жақшы да бар кәрете атта солыла оқчыптыр. Оларын спорт бүкірінгін саңырай атчылар әме үгістер. Дүгін өт бұрышын егір 35 метр ағаден оқсанын жартынан ағыла бұтым. Так, 14 метр аға өлгіттен жартынан ағылым. Екіз күрек дейін бұл. Оқса ат оқылдық, мен етәсе ұлдығы ене б Күйісті ақтылыла күн жыл күрек қыттылы ақтырғар төгеді мәйдәтір, тұрырымыз сыл сұрық сетегеліне дейлер. Бәң қайдап бағуданы ұлынар күттан тұлы ақты тақына қоғанны күтауын дейін астройдан наққан ұнық жұтағын болады. Хем бір өттін әрілләк бәғір әрілләк болаққаны хем бір любой бағуда қаяған. Бастықы места болдым, ветеран жақтарларға олғанан бірін бәйім жиға әрчілер бінәғір тағым білден тұрарылығын әмі ақыттын. Олаққан күрекқа күректі әр білі аурата, жоны әргеті олақ атын болар, қаған бағарар. Төрет оқса көріңі манчары ойнылығыр кирияғаттын күтті атшы да көрі атшы да бейе білін ұлығын ұлы.
икитыгынча сүрбе 5 сылга таттыга ытылар ойнуларга улус оқчуттарыгар ботучу сыл сорук турар. Күрәх мұңғытур қайлақтыра ұсалдантан Ефросиния Березкина, Олег Үчігаев аймақтарын оғылырын онына түрапчеттен Александр Ефремов, жоқсоғын нәхілегін бағылыға Петр Захаров тұрорбуд ұбағатынан біремейленділер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Сеттес Азия оғылырын ұрғыттар иккардыларынағы ойнуларға күттіпіт спортсменнары бүгін Владивостоктан Жүкөзкеге көтен келділер. Кенелері Жүгөз жонноро, доғоттыро, себекке жүрбілік, әғірді сұрықтары тұтан үйері көрістілер. Санаттақа аз күткен Азия оғылыра күріқті хейтіміктер жоры тәрәхіне болбуда. Лопсай түмікке саға сірін хамандата 12 күхіл көміз, 10 үрін көміз, 15 бронза медаль алды. Чувайте картину, то голор, а тен регион голор, когда чувайте без истивит, обсудим полевой стрельбат, тен той то голор пута, он усе го медали не вид. Ковров айхала, серебро, бронза. Кардашевская любовь имел бронза, и кен пара микс, как и тоннер бронзовой медали бутера, он мин золотая медаль. Личное первенство по 60. Манан кейінгі тағарына түмікті бүйін, болғымтауыт ең мақтана бұд, саға сірін сүрін сонынларын бейе қана албыт социалны сетімдергер сайтығар көрі құтынсеп. Кірсе қадері.